Tini kecil nogo sabu Phaijak iko nahadi amani dorlok Phaijak bini Hori Krishna dorlok agotorani hingke borok tabo iko gani sablai tongo mwtaio borok hingke aswkhe mwtai no manio hingke borok ama song malaikha borok mondir rogo hingke sini raikha hingke oti kheno dor wnglaikha mayapur rogo thangui oti kheno sini raiui hingke tini kecil nogo berai haijak hingke borok no kuno charana kwrui chwng iko doi rok simi no kobo charana ni hinui pai tonsokha hingke borok mwtai no phunuk yasachaya hingke tabo borok mwtai no phunukjagui iko bwskango jotono for fokra rok jotono doi rok jotono hingke phunuk yaui chakha hingke mwtai no borok khobi chana hai wngjago jekono chana wngui bo mwtai no sikang borok khankese hingke borok chao mai rok bo mwtai no sikang bok khankese borok mai chao phung rogo hingke borok pura meramsi chajak hingke borok no charana kuno kwrui mai rok bo chali hapmaya ambagui borok no charana bagui chwng jotono doi rok misti rok jotono paiui tonsukjak hingke borok iko sokai gana ready khaiui iko mwtai no phunugui chanani bagui borok kisa mwtai no prathana khailai tongo hingke borok gani chapma bo aswkhe khwnathokjakha ang aswkhe khwnathokhe richapna rungo borok aswkhe mwtai ni bagui aswkhe khaio hingke iko chini nogo phaiui amani mwtai mondir nogo khurumlai tongo mwtai rok prathana khailai tongo hingke tabukhe iko khurumnaikhe borok ganlogui chabaiui ani chwrai hingke naidika bachadi hinui tongo bini nana no mane wanajagui tongkha bo tamung tongkha ni khurumnaimani hingke iko nahadi paiyak naidi iko amani dorlok tini chini nogo phaimani tamtamo khai thangkha borok naidi o video no paiyak no tabukhe iko amano yagrumui twrangui iko mwtai ni bagui kisa saui tongo borok tamoni hingke ama khe aswk saimaya kudu bo khe mondir rogo bo thangmaya hingke mondir o tamtamo bwtui hingke borok khe pura saimano borok khe mondir bai deri no thangui tongo mondir o hingke iko kisa ama saimaya kho aswk mondir rogo bo thangjaya hingke ba hingke oti khaidi hinui je kuno chaya rok tongkha hingke borok tabuk saui tongo ama no tamoni hingke mwtai pujinani haino rang kaiya tam khaina nang borok no twi rok khana nango yakung yak suruna nango kwbangma samung mwtai o khaina nango hingke khum bokmani rok bo iko khum bokong rok khibiui bok dini sao tamoni hingke khum bokong rok rwya hingke nahadi iko khum rok khakmani niyom bo tongo kwbangma mwtai ni bagui aswkhe niyom kwbangma khum khakma jonto se pura tok bwsa rok hingke borok khum bwtui rok nungya diba yong rok hingke borok nungya sini pura phung bachaui khum kiyok baya sini no khakna nango pura kiyok baya sini hingke ambagui mwtai pujinani haino rang kaiya ambagui mwtai pujina hapkha hingke ama hingke pura let sugu pura 2-3 ghonta ongo bo mwtai pujimani tamoni hingke aswkhe samung bango mwtai o hingke tabukhe iko amani dorlok no iko mwtai rok khaibai kha hingke ba prathana rok khaibai kha hingke tabukhe borok chalai sinai thanani bo ret wngui tongkha hor wngui tongkha borok phaimase sar hapjak sarik wngui tongkha 4ta haio sokphaio hingke borok chomponogor o thunai iko baini nogo hingke yango ani chwrai khe asugui tongkha bobo mwtai ni posa tok chana bagui hingke tabuk borok iko posa tok chalai sinai borok no to kuno charli horna kwrui mai rok charli horna muchung phano se charli maya tamoni hingke chini nogo meramsi rok chaya kho hingke ama to mwtai fru rogo simi se chao chana muchung phano bo chaimaya tamoni hingke baba songno mai songui charwna nango dara song rok no tamoni hingke chini nogo bwrui tei ke bwrui ang bo kaijagui haikha hingke ba ambagui bo khe chana muchungui phan chaimaya kho yang babu song no mai mi rok songui charwna nangmani bagui babu song hingke meramsi rok chaimaya kho hingke ba
borok to yang thangna nango borok meeting rogo hingke thangka hingke borok aro rogo cha dini jago hingke jekun jaga thangna nango borok ke chaimaya ko bagui ama bo chaimaya je matai fru rogo simi chao hingke babu ke rasi jagui tongkha bini dolong hiko hingke amani dolog lingkha probu hinui tamoni hingke Hare Krishna rok hingke chera rokno probu hinui ringo bwrui rokno hingke mataji hinui ringo hingke probu hinui ringmani yango muni raisaka baisong rok babu hingke rasijak tongkha amani dolrokno hiko taboke iko tam chana naikha naidi iko chira rok doi rok hingke apel rok misti rok phor phokra rok aborok simi no masa sine borokno hingke yango ani cherai ke photo bujak tongo joto baino rono bo ke bamjagui tongo hingke yang bai hingke naidi iko borokno bagui charwui tongkha iko hingke chwngbo bagui charwui maya chwngto meram sirok chaya hingke ba borok chini yakni chaya hingke bai to chakha boto 2-3 bosor ni tongkha bo meram sirok chamani hingke borokno iko thanda rok khankha hingke nahadi iko ani cherai bobo posat chai tongo obo chana hinui si sano taibo bo yangke chaimaya ko borokno aswk apel rok simi si chai mankho hingke ang saka ta charwdi bono kuno phan charwui jaigya ko hinui hingke taboke chwngtor khe iko charai tonglaio piyang bo iko pai tonsokjak uskango merao kwtar paimani hingke iko aro no charwui horkha borokno hingke taboke iko borok nogo thana naikha hor wngui tongkha hingke berai phaidi hinui saraikha kok hingke tini bagui video aswkno tei next video tai samare no।